Kapibasian dong subab kumaday ta pinangavi inakotinda po day misa tabi tua dabay no. Tadaw minggu katahu itimpu kapagandadan da taon si. Tadaw bay no po nga itadaw songyan da umondos umon sikaw takaw miyampay avi ginavo da takaw. Kanono humoso gumizak monto kandasan miyampay di Kristus ituhan do sazaw mogavit do toko di abal tabasi do kaponabusan do toko manginvago do toko maza di ko ginavan daw aiso pungutan katahu do minggu diti.
Doris' favorite film. Just remember Auntie Doris' favorite film. Dengan ditama, Om ditanak, Om di Spiritu terbitua. Amen. I gracia di Tuhan Yesus Kristus datokau, Om keginavan di kinaingan, Om kepisaan di Spiritu terbitua, miampai no Diosu salviavi. Om yampai sundubanu. Tepinay ngavi, kano mangakun do dosa ngavi datokau, Om kapapatonda no di datokau sendi do mamalamai, di ketepatan taham lati terbitua. Mangakun zo, doi di kinaingan tavakas, Om radio zu oi tepinaingavi, dono kapami doso zo kozo, id pemusavan ngaviku, Om id bos ngaviku, id nunu inaimaanku, Om id nunu iauku na ngazan demimang, masa no dahasaku, masa no dahasaku tagasokoso, itinapogi, dumokin siyan zo di Mary, i obitua pointi hombus hahamay,
Savia Virita Sab, Om Sangti Ngavi, Om Diozu Tepinengavi, Dosa membayang mentok dego, dari Tuhan, kinaingan datako. Kiko siananada dari datako I kinaingan tabakas, mamahyong de dosa ngavi datako, Om gavit datako dari komposizon salajur. Amen. Tuhan, Kau sianai no. Kristus, Kau sianai no. Tuhan, Kau sianai no. Kanau sumambayang. Oi kinaingan ika kita da ingkuo itu hunungavi da ohi kozo da penganda di tadau tagazo di kehodion di Tuhan. Penuo sikaino sumambayang sikoi da kanu di keandasan ngavi da kopomosizan tagazo. Om da mamalamai di ngavi da tomaimo miampai kesambaan tagazo om keandasan ton sikau. Maza di Tuhan sa Jesus Kristus tanakno. I mamamasi om mamalinta miampai diau idi kepisaan di spiritu tabitwa kinaingan mentok sohihinaid aiso kopupuson. Amen. Pembahasan mantadi profeta Zefania. Gizapno mentokonsikan oi tanak tondo da Zion. Oi Israel puadan na da gumizak. Kondosno unsikaw no miampai avi o ginavono. Oi tanak tondo da Jerusalem. Napuhas na di Tuhan ukumno. No zazang no disido isangod no ngavi. Ituhan ilaja di Israel pay ngamong Diyazu. Aisto no didatalat do kosizan Diyazu. Untuk kay ko tatadaw dino, kay ko tiyobos de Jerusalem do. Oy Zion kadako si Zion. Kada patumbazay no hongon nudo humomi. Ituhan kinaingan Diyazu, pay ngamong Diyazu. I mananangod, kopihahan toy. Munsikowi sido miampay kandasan, id saybaw Diyazu. Invagavan ko idi sido, mantad do kaginavan daw. Sumazaw i isido miampay gizakon sikan montok Diyazu. Miagad untuk tadaw do kalamazan. Ibos di Tuhan.
sakno montoka andasan dua gazodo pai ngamung diozu isongun to bitwado Israel Oso wong kisahno montoka andasan dua gazodo pai ngamung diozu isongun to bitwado Israel Otopot no kozo kinoy ngano keponom mama si dogo nyampai kandasan sumago kodo baik manta dito bonga vido keponom posizan Oso wong kisahno montoka andasan dua gazodo pengamung diosu isonguhun to bitwado Israel Panaak nodo keponong ketohwa dan ngavidoy di Tuhan Panak nodo kazan doy di ngandau Boy hai no koi mazan ngavidau doy di tindau ngabi Babalono O ninda mandinganda Oso wong kisahno montoka andasan dua gazodo pengamung diosu isonguhun to bitwado Israel Hozo nodo Hozo kapazan doy di Tuhan Tuno koi mangisi do koi mantang bantu Poi hai no ngabi idoy sabi abi di tanah Oi Tuhan ngabi di Zion Hozo wong gizak no mantoka andasan dua gazodo poi ngamung diosu isonguhun to bituado Israel Hozo wong gisakno montoka andasan dua gazodo poi ngamung diosu isonguhun to bituado Israel Pambastan manta disuat di Santipol de tuhun ngawi do Pilipin.
Mimangso Diosu doon sikaw, tomomo on sikaw idi Tuhan. Sugutok ko, nunu ipakyanon ko, ngakon sikaan Diosu. Patumbasay no o katabasan Diosu, do adadi do katahangan do potitikid Tuhun. O samok no koso ituhan. Awi tagal do tumongob, nganu kiba do onunopo konunu, do okwang Diosu. Sumambayang no montok di, mokyano di kinaingan, di do miampay sambayang, om koponong kotohwadan. Om ipi babasan di kinaingan, ihobi po koso ginaso, koy olotyan do tokow. Nga mintamong do ginavo, om pamusaban nga videosu, idi Kristus Jesus. Ibos di Tuhan. Nakatagdoy dugo Espiritu di Tuhan, Pinogazo di Sido, Domo gobito abal tabasidoy di tangga sampit. Haleluya, haleluya, haleluya. Ituhan miampai Diosu. Ambasan manta di abal tavasita bitua sinuat di luk. Kabuntugan dari Dia, o Tuhan. Untuk saviavi ituhun da minuat di John do nununa di imositi mandakai. Seminimba isido nung isay no po ikiva duvo o gaung ponebau ngamositi mamagi isido di tuhun taiso. O misanguhun ikiva do akanon ngamositi memang do ingkanagi. Kipanagi imonini mong ngawi sukai iminikot makiposu o minibos ngawi do disido do o imangingya nununa di imositi mandakai. Minibos isido do dioho do kada pakianu do kahobi mantad di nakatantu mentok Diosu. Vokon susumangod suminavohi do muot disido ingko izikoy do daw nunu na di imositi mandakai. Minabos isido do dioho aiso pagundanakan aiso kapanansagan magkiano usin kasantabay no di gaji Diosu. Topoy manan do kiva andadadon do idginavo di tuhun ngavi. Itu menimpun do memusaw do ijon no dati i Kristus. Ingkano do pinapoyho ijon do idumbangan diho ngavi. Memensu zo Diosu miampai do vaik. Ngakiva sanguhun mikot. Sanguhun ihobi binakas ko izo. Om auzawi ko sudong do menguzad di kagos di kasut daw. Memensu isido Diosu miampai di spiritu tabitua om tapui. Ikikizab paninihib daw id ongon no daw om pamihangga di hisiu kepengogikan daw om do menimung di teligu di tangkop daw nga itapo na po nga tutudan di sido do itapui di aumiho opisok miaga nagi ngabi diti do agumupo o konunong ngavi suvay do nabos di sido do mengunsub di tuhun ngavi om papabal di abal tavasi doid dioho. I abal tavasi
di Tuhan. Kazalia wai Tuhan za Jesus Kristus. Lengkap kata kau po. Membala kata kau di dian. Kau tahu itimpu kapagandadan. Oi kinengan tamaza. Umundas zikoi da idi ketindapaan kaguhion di tanak nu Jesus. Iti ninavau di tidian. Do keandasan do untuk do tadau minggu ketahu do kapagandadan. Mamuan ada dagai do patatongkop do pibabasan. Kepibabasan pakinun sa iti maza di Kristus Tuhan sa. Ikaw kau. Vi di Keniab minugad zo doid labak punson. Dihon pelabak nga kiba ino tahiban ko di hali 5 do pengakunan mentok dos tuhun semakit mohohoing sebab do no tuangan au no covid do torchlight au di no ko subong do bawang. Jadi namanya ku guhyo di Keniab. Hapas di pengakunan tuhun sumakit mahohoy ngavi di hozo bagu da punson. Kiba iti couple da magano da sakramentum da kegiatan da baino di limpanak. Paghu da kanu da sakramentum da kegiatan maksud iga da balakatan ofisi saban. Hai dan da ofisi saban. Hobi no beton. Kapas padi, kiba bagu iti sambayang de tu tadau, gukas de dohi sugud. Jadi dohi zo do kinarut punson, mahik de iti buka de sugud. Nga ina po indicator de tumau de kulita di pakazon ko nga kudi no. Kiba station minyak de dohi kinarut nga nung U-turn nga pemundaman kuno pa nga kalambat dati da kaikot diti. Jadi suminang bayang zo. Oy kinaingan kosup dati minyak. Tumaw da kulita. Kaikot ded sugud kaikot dari hoid donggongon. Da may panamba da minyak. Minamakai zo do skill. No munduk no pa nga free gear. Ded mang. Kaikot ded mang sugud munduk wagu free gear. Katahib isa hamin masasamok di penambasangan de sugud assumption no vi anda miyak nga idamin kiba pipi damin tapuk tangan no kita di kulita de guguhu jadi kabiya miyak tapuk tangan tuhun pemuneman kuno pa nga surungon kuti kulita diti o mamanaw salanga samok no tapi ikut vagu ikut ituhun ngawi di tapuk tangan di minat tapap hongon tonduk ngavi hopon tuhun hobi hopon tuhun jadi katit iti tuhun na kaikot kanapa fada habis minyak boleh tahan iti tuhun ngavi di tonduk itu ambil minyak kabagu berapa fada mau 2 ambil lagi tambah 2 lagi kalau 2 set saya minta tambah 2 set sikio jadi bina saya nih tapi iti minyak tapi oke lagi itu tuhun ngavi na kaikot diti damat zo da munuang da menambah da tumau da kulita. Oi, Father, kalau saya dapat ini kereta kami gembira. So igit-igit wagu, gumambar wagu. Zo magabagab. Tapi noon si kau ginavaku pasal nga dia memberi minuhong di ginawa di on si kau. Zo nga nakatan di on si kau. Nako tu salitaan ko ti pasal pa nga kahapas pa di nga i sambayang da mangukas minahik zo deti riat teruhai pasal nga mugad bago de kinarut sedop kiba sunset memundam zo duva anak agat pemundamanku kaysa ano pa nga Jesus miyampai di magkikiya nga bidaw sangyan da
mi panau di kekampungan, agamu ti minanud. Hobi limo ngai butuhun. Kada Jesus minuat kadi makikya ngabi daw. Pohuyan ngabi iti. Nga kada Jesus kada po. Pahakanon po. Menatau on the way dari tangalahan kiba apatay the houson. Nga kadi makikya asat takanon toko. Kiba iti sanghuhun tanak. Kiba o dubasada himanaloti aw kasukup. Nga kadi Jesus tako dago. Balakatay binatak bago di tuhuni sangin di kau di nakakan gisam na bizaw. Kiba po leftover 12 bakul penuh. Jadi nondom kuti pasal nga ini tuhun di minanuhung daga dete. Ini anak ada minyak. Jadi pemadaman kuna pa nga kangku berapa lah ini? Tidak payahlah father. Jadi kiba di minyak daw muka di surga. Au kali obi anda minyak tu kenapa kami nuhung kami sampai si kau ginafo nga nakapanuhung de kaginavan. Itida imangan takot tay sananto sanyanto kana beda manuhung nga kiba kau si kaan kaginavan. Kung beda-beda pa kay gote pamundaman ko nga ngam minggu diti minggu do kau si kaan umondos munsikaw. Ina pagito gaung nga pink, rose pink. Agmo di mamakai kuayo nga rose pink nga vi kiba nagi pipia dia sudah dia tidak minamakai do rose pink. Tanda do munsikaw, umondos. Ina pagito intangan to kono pa iti pambasano kumoduvo nga kadi Santi Paul do minabos do tuhun diti Filipi umondos ko. Mesti umunsikaw ko. Jadi zato ko nuko tu umondos intangan to ko iti Advent read nga tahun di dian dan nakasikit kamaz iso pa ang nakasikit kamaz na po nga more than halfway nakahabi to kono do separuh jalan persiapan do timpu to ko do manandak do kalamazan do Christmas. Si ko to ko o kono pa ko osamok na Christmas nga ini ba pamondaman to ko nga mo siti do tinay kinengan. Iti kan sanda to ko. Saya bergembira sebab bukan sahaja Tuhan Christmas semakin dekat, saya bergembira sebab Tuhan ada bersama dengan kita. Ini sebab aku tu umusiko, toko de minggu diti. I pembasaan de Injil manak de toko, do pengkuh toko do umondos umusiko. Kaisa na po nga kiba apat iti penontudukan do pembasaan Injil do minggu diti do pengkuh toko do umondos umusiko. Kaisa na po nga intangan toko ti pembasaan Injil kiba iti tinimongan tuhun togo mutuhun. Minikot di John Pembaptis. Minuot oy John nu mangandagay. Do kado do kiba kaginavan konsikaan de ginafo. Nu bos di John nung kiba agaung nu hobi patakon di tuhun i hobi i aiso agaung. Intangan to po iti nga ondom to ko wi Saint Christopher. Bos na po di Saint Christopher nga intangan kaya Diyosu o kabod Diyosu, lamari Diyosu nga ogumo mati gaung. Kita beli. Intangan Diyosu nga kano po ka gaung ogumo nga kasut nga ogumo nagi. Bos na po di Saint Christopher nga nung awno pa kazaniho gaung no, kasut no, kau merampas daripada orang yang tidak mempunyai. Itu bukan milik kau. Itu adalah milik orang yang tidak ada baju dan kasut. Kemudian apa nga nung kibada hobi dito ko nga panak. Take be generous. Jadi kiba iti ginawa do manuhung do tuhun subay. Nuka bago da bos di John Pembaptis nung kiba hobi do takanon no nga manako nagi do tuhun di ay sa takanon. Ina pagito itimpo ko do kapaganadan so samok no do Christmas nung mungut ko do Father boleh ka ada fellowship ramai-ramai Christmas? Boleh. Potluck. Ada kata maha satu orang saja yang jadi pesedia takanon. Kecuali dia bilang tidak payahlah kamu bawa.
saya sedia, saya bersyukur, bolehlah. Tapi nung jadi mengenjul tak ada kalamazan, pasti dapat lah. Pasal nggak kau masak lain, saya masak lain, yang lain masak lain, kita kumpul, kita makan bersama, kita itu konsikaan. Dari ginavo, lagi simbol data kau da iso tak kau simbol apa yang kau masak saya makan. Gugu na po, zona pa nga mahing ko na pa nga tunday hoid pakan na balu tampalori. Ina po tradisi datu na deha nga nung manaak ko na po datakanon kumadi sungkad tukad no kamu zona pa nga magyang pilay ko kita bersaudara. Itu na tanak pag ito nga dia akan ingat. Oh ini pa tanak so pa nga mohain ko manak datakanon kumadi tuhundut ya iti sungkad tukad tampinay to ko iti izot ko nga wi ka ngai na po gitu babayin na pariti nga kamujan ko no iso na po dalhan dakano to ko da umunsikaw umondos nga be generous kumandufo iti tuhun diti ngamumungot sukay ngamin ikat nagi dedi Jesus kaysa na pa nga makipasu iti na pa mamungot sukay diti nga tuhun di anggapon da tuhun da mamimidoso sebab na pa nga iti na pa pagulo na po iti na pa mamungot sukay da Israel nga saya pungot 10 ringgit tapi saya tambah lagi 10 ringgit 10 ringgit saya bagi kerajaan 10 ringgit saya punya. Hindi begitu kadit iti tuhun da Israel iti na tuhun di mamidoso tu magavi tay ke mamombak da usin da takaw nga iti tuhun da mamungot sukay ako na pa kami nikot na makipasu nga minuot nagi dedi John da jadi izikoy pengko di izikoy diti pengko izikoy da umondos munsikaw boss na pa di John nga nung mamungot ko na sukay, ada pa hobyo, ipakinuan Diyoso. Be honest, jujur, doy talajaon datakaw. Napigi sumano, igal ni boss ko ditino, kalau kamu jual bia, kalau harga itu bia 15 ringgit, kalau pada yang pergi beli, bagi saja 10 ringgit. Ngam. Be honest dan jujur. Tapi kalau kamu untung sedikit, jangan terlalu banyak. Memainnya pakai poin ko na pa nga doon na pa yung mga toko di kapasison nga kiva iti kejujuran justice di kapasison da toko iti kumpulan do kumutahu minikot di Jesus na pa nga iti tuhun da askar pulis nga wi nga minikot nagi iti askar pulis nga minuot nagi di Jesus da pengko di isi koy diti boss ni pa di Jesus kumadi di tuhun da iti askar sebab nga sepatutnya pulis ni pa askar nga security da pamagunan bo menjaga da kebersihan pisaan da pamagunan nga nuno kalajak ngawi di pulis untuk di rasuah ini begitu kadi John Pembaptis minabos kada no pagano da kahobi kasukuk na gaji no. Ida bagi sama no pulis nung kiba pulis deti tentara deti nga nung kalau kita ko di fada da aw nakapakai da belt nga kadaga terus gardi ukumo makiampun pagam nung bosya na membos do kada di pura-pula bago do mintutuk di kulita di pemondam-mandang pa nga kalau saya dapat 50 ringgit ini syukurlah ido ni pemondaman kyo da mekiano da rasuah maki hobi da nagadi takan no tu gimana gida balakat da mabos ko da insan ta daw ingat-ingaton kada na di kahibay da mamakai da tali pinggang te ko nung panaw ko da motosikol nga kada na di kahibay da mamakai da helmet gimana gida balakat ingka daripada da pemunaman no saya compound ini 100 biar ini pa nga gadi ay sa balakat do kumari do toko ini begitu pa ni kung abi id kalmasan toko do minggu do konsikaan diti tahu
apat iti pangajalan iti gospel naman takda takaw, kaysa na pa nga be generous, kumudubo na pa nga be honest, kumutahon na pa nga be compassionate, kumadatuhon, kumati sa umtisa. To mantad no dok ginavo diti, dayo na Kristus dahil kapasizan na takaw. Kumapat na po, iti no itagaza diti, no ko to umundos, umunsikaw takaw da timpo, da minggo diti, sabap na po nga kari John da binabos, sa kaya na po itituhon na kongo di boss di John nga, pamundaman na po dituhon nga bi nga, iti no, Mesiyas. Nga boss na po di John nga, okon. Zo okon ko Mesiyas. Kipa po songhun mikot. Zo sende nga, aw kapadan, aw kano da mangukas da tali da kasut daw. Ito na po songhun na mikot diti, nga zo na pa nga mamasuk na po do pertobatan. Nga iti na po songhun na mikot, mamasuk da takaw, da spiritu da tabitwa, tapoy. Kamusta na pa nga, ito na pa mikot iditi, Jesus, ako na pa ko mangampun, do dosa na takaw, nga manak na takaw, do kaginavan, manak na takaw, do kabituhan. Ina pagita pa ni kong abi, to umundos, musiko takaw, do minggo diti, ako na po ka nangajal to ka da panabasangan, do manokadung kumati sa tiso, jujur, ginabra takaw, kiba iti kosyanan takaw kumatuhon, sampi tuhon, nga Jesus inakaykot minanak na takaw, ako na po ka minangampun do doso, nga minanak do kabituhan. Dahil kapasizon kumah di takaw. Iti na sabab, do minggu diti, lamazan takaw iti minggu, do konsikaan, kandasan, mundos takaw, sabab igalibos ko ditimpuni, ako na po ko olway no iti Christmas, halfway to kono do pensadia, nga pamunaman to kono pa nga, do itino i Jesus, pengamong datakaw. Ina pag ipambasan ko so Prophet Zephaniah, nga minabos nagi Prophet Zephaniah, do kumadatuhon do Zion, Israel Jerusalem. Suguton ko ti, bos di Prophet Zephaniah, in context de datakaw, tuhun-tuhun nga bi da kibabaik, dabak, kambaw, penampang proper, nampasan, tanaki, namaguri, huba, baba, nambazan, hungab, umundos ko no. Tu dretino ikunengan. Tatang ada takaw. Ompeng ko takaw da tanda takaw da umundos, nabos ko ditino inga, obulito ko no da hamin diazu, agumuna kita ko de hamin ngabi diazu, papasang di decoration, lampu-lampu, Christmas tree, Christmas crib, humuzaw to kono di hozaw do carol ngabi, tana do onsiko. Musiko to ko pasal na pa nga ikalimbos ko ditino to, do itino Jesus, de tatanga da takaw. Naku Prophet Zephaniah minagawit to tuhun do Zion, Israel, Jerusalem do umundos, pasal na pa nga, Tuhan sendi nga unsikaw ondos. Nung ituhan sendi musikaw, zoto ko tanak na kinaingan nga musito ko do musikaw. Akon nga ko, nung izo mo gawit Yozu din hamin ko, so di Yozu pingaw di gada lumamay nung tuan rumah bersedi. Kepada kalamazan, nung kasusaan tidak apa. So dito ko nga, alatian to ko nga, ramai-ramai, tuan rumah bersedih, kon ka kalamazan. Inabigi ka di Prophet Zephaniah, ikunengan sendi sikaw umundos. Zato ko, tanak di kunengan nga, mositi umusikaw umundos. Pasal na po, kaiso ikunengan sendi sikaw ondos, kumudufudo pa nga, sikaw to ko, ondos to ko, pasal na pa nga, deti na ikunengan, deti tatanga na to ko. Ito na pagi ito ko ngabi, sugutan ka bago iti, hobi 2,000 taon din nakatahib, na kaikot Jesus dadeti sa bagay da tulun. Otomasan to ko, nung nakaikot Jesus dadeti pamagunan, mikot bago isido, idandi daw
auto ko nehaan. Ina begitu tipu da paganda dan deti, semua dia toko, tu mau ndak toko, dok kay katan dikunengan. Ang abal tabasi na po nga ilamasan toko do tada deti. Deti Jesus. Deti Ekaristi. Dayahan toko. Nakaikot dua lobi hobi 2,000 tahun nakatahib. Ayahan toko mikot bago. Good news na pa nga deti. Jesus di tatanga na toko. Deti Ekaristi. Di sakramen da panabazangan. Maka na po ko deti Ekaristi. Sangyan toko na muna mo di sido. Minsan di kapasisan na toko. Ina pagi menghusap di panabazangan da toko da umusikaw. Umundos. Pasal na pa nga persiapan tako da mananak na kalamatan ng Christmas. Ako na po ka sa tako tumonda semua dia nga Jesus pinapasadia na tako. Saya bergembira sebab Tuhan sendiri yang mempersiapkan saya untuk merayakan Christmas. Gumawa na Yesus sabay di nakasadia na tako. Misa kudus, pengampunan dosa, nupago. Nakapigi bababas tako mati sa om kumari kinengan. Inapagi teman ko ngabi itimpu da kalamasan deti minggu da kaunsikaan umundos umunsikaw sugutan ko pasal na pa nga Jesus deti itatanga da tako hobi pada timpu deti kalamasan deti Ekaristi deti Jesus paimpasi paingamong da tako. Kano dito pwede ko ngabi kalamasan deti kano miyan ginawa di sikaw kano mikot di Jesus dan meja di Ekaristi diti dan ayahan toko dan isidono mangunsub manano do toko kapasadian kapatondaan do toko kalamasan da Christmas diti kano mikot di Jesus dan meja do Ekaristi diti. Mingga katoko sumbayang toko di sambayang di otumasan zo widiso kinaingan itama tafakas manoda da tavanam tanah da sabebi konunu akito au akito otumasan zo widiso Tuhan Jesus Kristus itanak tonta isoon nanak di kinaingan nanak di tama da paguhu sabebi umul kinaingan mantad kinaingan tanapau mantad tanapau kinengan to tepot mantad kinengan to tepot nanak okon ko tinodo sopi miansi miampai ditama maza disido o sabyabi donat todo montok do toko tuhun ngavi o montok kapamosi zam do toko seminindot isido mantad syurga maza di spiritu tapitwa menjadi di hahangai Mary menjadi dotuhun mentok sebab datako donda kapapak isalip do isibo di Pontius Pilate nondo so isido do kapatazon nahobong timu untuk ditadahu kumatahu kotonudan nyampai di buk do tengabitwa menin sabat isido do isyurga pina ikaw dit apananan di pagu isido it kebentukan. Bisalah disengimpasi nangapatay. Kepemerintahan jauh ay samay kepupuson. Tumasanso idi spiritu tabitwa ituhun manap do kapasison. Imuzu mantari tama ditanak. Imiampay ditama ditanak. Tasambaon bentugan main. Inakabos masa di profeta ngavi. Tumasanzo widiso eklesia tabitwa katolik apostolik mga kunso di isa kepesuan montok di kepahiangan de dosa ngavi mandad na zo di ketungagan di nangapatay di keposison di pemagunan demikot. Amen. Id semok do toko I Kristus do tarabayno tu id nombo na po do kiva do duvo tay katahutuhun do paintimong de ngan daw nga deho nogi isido mantadno do pengiho toko diti do kanuno mekiano di pakienuan nga bi do toko
miampai aisa piduvan de ginavo. Sisimbah toko nopo nga, oi Tuhan, titio no o vazansa. Oy Tuhan, titiono o babasansa. Do kotonduhi no da di Santi Papa, ombuan ngavi do Ecclesia, o kopamolotian, kokomoy do kinaingan, do edbinon. Kanono sumambayang do di Tuhan. Oi Tuhan, titio no o vazansa. Nung kiva do au pilotian, ong kosyavan do ipaganakan dagay, do ahanan no da ngavi i, do pogi ginavan to hidang. Kanono sumambayang do di Tuhan. Oi Tuhan, titio no o vazansa. Doi pagindapuan kapanadan do wayang, on suban do monodo do wayang, i kapamaga do sunduvan do tuhun. Kanono sumambayang do di Tuhan. Oi Tuhan, titio no o vazansa. Doi katangaban dagay, doi kinapatazon, do kopusan dagay, adadi no da, do iso kantakan, do kosunizon, do konsikan, do don Christian. Kanono sumambayang do di Tuhan. Oi Tuhan, titio no o vazansa. Doongo no da dagay, ikinoingan, do mamoho dagay, do tumabang disido, do monuhok di dimpoton dagay. Hobi no kozo, di songin hosok ngavi, do duvo, do ginavo dagay. Kanono sumambayang do di Tuhan. Oi Tuhan, titio no o vazansa. Sumambayang toko montok dioho isumakit, miampay tolo COVID, kohopadom sisam, domasa dosa kaday do kutul ngavi, nos ngavi, paganakan om kinovangan ngavi dioho, do ovit no da, id kovosyan do dumapus di titimpu do kosusaan. Kanono sumambayang do di Tuhan. Oi Tuhan, titio no o vazansa. Kanono mikot de Santi Maria, tinado toko, mukiano di sido, do manampung do toko, kumadi tanak di sido, ituhan do toko, Jesus Christus, miampay sumambayang, Ave Maria, no penuh kada gracia, miampai diawi kinaingan. Obitua petanga dosa bebitontu, obitua itu va di tinanu Jesus. Santi Maria, tinari kinaingan. Okin senai sikoi, ubun ngavi mamidoso. Do babayno, untuk jam do kapatazan sa. Amen. Oi kinaingan tamaza. Pati hambusok sikoi no do poin piuman do kohintaan no i kapanampasi. Sa kadungo sikoi no do mamalati do sentep nopo di kapagantop dagay do kapuiman diti. Ngaman tadi ngabi dagay sendi. Anway zikino da sunduvan da konsikaan om pahogoso meja pemakanan i potondaon saditi da memadadi da nontodon patihambus da konsikaan. Mazadi Kristus Tuhansa. Amen.
tua hono oi ama lihung ai sontop doso dagai moi do kapadati koi tumak doi dika Brakataino iti roti o manggur Dumaditina om rahanu tobitwa Imanaha doko posion slaju Dorimo ama kolu bukannya Ono ay Tuhan kinengan da sa bibinangon, tumasa da kavasiano na katemesika di hing anggur takon sa diyaw. Tuba di gubas anggur kalaja da hangon ngabi da tinaw tuhun, dima iti mentok dagay di tinumon da kasundupanansa. Imang sembayang ay tapenengavi, do kahubukanku om Diosung avi, o tema nada da dikenengan itama tafakas. Kay mo na di Tuhan ipubukan ay Pangulo. Montok ikasan ang kapuntuan ng andaw. Montok kapasyan na tako, om di kapasyan na sabi-abi iglesia kabitwadaw. Ikahubukan da kasambaan sa ay Tuhan sumambayang sikoy, takon na dahil diyaw da au koto taod, da mamongo dinuno i natimpunan id misterium tabitwa, abakas kozo no da mamongo montok dagay di kalaja no manampasi maza di Kristus Tuhan sa. Amen. Ituhan miyampai Diosu. O miyampai sundubano. Poin sabato o ginavongavi Diosu. O sabaton sa ipinabi kay Tuhan. Kano manak do kapanang katahwadan ngavi dari Tuhan kinengan datako. Patuloy o matubig na iti. Totapot do katunu da matuhid iti kalaja za kapamosi zansa tamay mo midabano po da manak diyaw do kapanang katahwadan ngavi. Oy Tuhan tamatabitwa kinengan tapakaskoso aiso kapupuson maza di Kristus Tuhan sa. Tu minanay mo isido do id kaikatan ko maiso di sido id ko sibaan da tonsi da tuhun. Omengkano do no tuhuk inungan ni maano ugo i nakat itahid no. O minagibang muntok dagay di lahan do kapamosizan sa lajur. Do ontok mikatvago isido id kabantugan ikalajaon. Sa viabi do nadadi nadi do pangintahang. Isikoy imintamong muntok tadaw dino tumungkus na da batas tagaso itombo da babayno katama sikoy da humansan. Amengkano miyampay tasab ngavi huguan tasab ngavi miyampay tikon lajak ngavi pamalintaan ngavi miyampay sa viabi di magigizon ngavi id syurga. Kuasa ngavi da syurga umuzaw sikoy di hozo kapazaan da kabantugan no miyampay aiso kapupuson mga zaw sikoy. Surga, tawanan nanano konuno,
Patotopot abitua ko, ay Tuhan. Itovud da saviavi kabituhan. Itinapogi, da dizono da abitua ititak ngavi semambayang sikoy, maza da papasondot di spiritu nu, da daiti ngavi miaga bahabaw umatu. Moy da ada di daiti ngavi da montok dagai, ditinan. Omza, di Tuhan za, i Jesus Kristus. Untuk ditimpuh dan iman patabuso isido, am nasagak ko sa dasiminwang dahil konda sa andaw, minagano isido daloti. Am minanak do kapanang katahuadan ngavi, minangakib di, am pinapatak di kumadi makikia ngavi daw, am mosbos, onua iti savyavi ko, am pangakano diti. Tu itino itinanku, ipatakon may umontok Diyosu. Id lahan mia gadi untuk napungoh imakan minso sedop nanu disido isa safan om insan po de minanak do kapanang katahuadan ngavi pinatak disido I kumadi makikia ngavi daw om mosbos onuo iti savyaviko om panginom no mantad diti tu itino isa safan di zaku iza di pinadian kababagu om salajur ipatunguan may montok Diyosu o montok tegumu, montok do kapahyangan do dosa ngavi. May na iti do keandaman dogo. Wikata patang taham lati dokot tumbasan. Itinapogi da masusikoy mamalamay di keandaman di kinapatazon om kinatungagan daw patakon sa diyaw ay Tuhan iloti da kapasizon om isasapan da kapamosisan manak da kapanang katahuadan ngavi da nigitan sika diyaw da kapadan da idumbangan no om menampuan da diyaw ahudoko sa isikoy da simambayang da magi da ditinan om za di Kristus o timong sikinada da iso maza di spiritu tapitua. Anda mo ay Tuhan I Eklesia no, pain tangkop id pato tangkop da pamagunan. Om abitono Josido da di kapanuan da tuhus sakaday, sangabian miyampay di Francis I Pope dagay, I John I Bishop dagay, om Savia Vidi Fadangavi. Anda manogi ito pinangavi dagay, inang kaodop idi kahansanan di katungagan, om Savia Vidi inapatay id ko siyanan no, tay mo no iziho do di ninavaw da fos no. Kosa na dagay sa biyabi sa mambayang sikoy, damyampay di hahangay tabitua merit tina di kinoingan. Sancti Joseph Sabadasido, miyampay di apostol tong bitwa, om sa biyabi isangti, inakapapon sikaw diyaw idpo om pusta umulan ngavi, kanu si kinada di kabosian, dadumadi da sapi tumungkus ngavi, daid kapasizon sa lajur, ang mangazaw, ang mambantuk diyaw, maza di tanakno, Jesus Kristus. Maza disido, om yampay disido, om idisido. Oy kinoingan tamata vakas, idi kopisa andi spiritu to bitua.
Sabi-abi kabentuganom kapantangan nga diyaw no, montok so hihinait, ay so kopupuson. Jadi penuh di mamamasi, noog maza do kepengian pengkinoingan katama zikoi de mabos. Pagkabasa sikoy ay Tuhan semambayang sikoy damantad pati tikit talaat. Katahuad no damanak do pibabasan itadaw nga bidagay damazadi sa kaday do kasyanan no. Pagkabas sikoy na da tamay mo damantad doso paintampasi mantad sa viabi kasusaan ginavo damasa sikoy pangandad di kahansanan na bituhan di koy katan di mamamasisa i Jesus Christus. Tuloy ko pagkalitan, kuwasa, ang ikabamuntugan na po, nandiyaw lumabay no ang sabihinay. Oy Tuhan, Jesus Christus, minabos do di apostol nga vino, pibabasan timponon ko Diyosu, pibabasan ko takon ko Diyosu, kada intong de doso nga bidagay, nga do idi kotumbasan de eklesia no, katahuad no damanak do sido, do pibabasan pisaan, ikatanudan miyampay hisab no, mamamasi mamalinta mentok so hihinaid ay so kopupuson. Amen. Ipibabasan di Tuhan, miyampay Diyosu tomay mo. Omiyampay sa Tuhan. Kano di magitataak do tanda do pibabasan.
Intangai I domba di kinoingan. Intangai isido I mengidu di dosa ngavi di pemagunan. Abituan sentob hodin makan demi sesedap di domba. Tinan omza di Kristus magawit tatakau dari kapasizan selajur.
Kanus membayang. Mungkin sian sikoi do kosenanu ay Tuhan, do iti pononogok doon kinoingan. Mambakas na dadagay, do hasa nga bidagay, papaton dadagay mentok di kelemazan nga bimikot, maza di Kristus Tuhan sa. Amen. Ikaw po dadamot to kiba pipio ko poyhan. Kaysa na po nga ikapasavan to hinud mentok di kepungakunan. Aiso na di aiso po kepungakunan dito sa songhun miaga di tonto nakatahib nga kiba iti sambayang kayman katangaban kiba o kapanakan do kapohyangan do ontok tadaw katahu timpu minggu dumonto ia kodom himo buhan Desember teka buhan kodom dubo da tahun diti do ontok jam kotu tahun 4 minit do daiti ipanamazangan do Saint Michael. Kapasavan lagi kumadi nang pasu nangawi teka nakatay mo no do komuni i kapagyatan do maganu do sigil do kasambutan teka i kapagyatan do dayho i office do mission toko untuk timpu do kalaja kya untuk timpu pakalaja mentok di aw pon nakatay mo di sigil. Kakalpo do kiva itia drive-through communion do tadaw bayno do jam kopodom duvo tahib tangadaw gisom do kopodom duvo tahung 4 minit tahib tangadaw. Ino pa ngay nakatanud no di misa online kaya teka misa katahusan mitihambus. Kapayhan susuvay o kito diyosu da website dito ko kya kanoming kakat montok da sambayang do sinod. Sumenta ko, menyakat zo idumbangan o espiritu tapitua, tumimong miso idngano, ziyaw ikano menentuduk dagay, di zono o ginabasa da hamino. Iyaw zikoy di lahang di masiti ugadon sa trukay zikoy do gumusa di amungkang zikoy momidoso kada zikoy pahogoso do ontingaw kada pahogoso kebesunan magabit dagay di lahang di aw kotunud toy pihi sendi magahong do kay maansa Itpi sa andagay, magyum zikadiyaw, maydakano zikoy mamanaw son tonudan, pakazaan daid kaposizon na salajur, aw kansaw mantad lahan katapatan, ono ikotunud, sa viabiditi, pakenuan sa diyaw, imasok maladya id sa viabi tampat timpu, idipisaan di tanak di tanak, Sohihinait aiso ko pupuson. Amen. Ituhan miyampay Diyosu. Miyampay sulubanmo. Tiduku ko mentok balakat. Ikinengan tapakas ko so tabinsianan. Idisay da grasya do nakapapoison ko do katumbazan Diyosu idi kaikatan kumoiso. Di tanak tontoy soon nanak daw. O mapuimon mentok kaikatan vagu daw. Mambituan na Diyosu. Maza di babang to sikit da timpu kapagandadan de Kristus o mamonu Diyosu miyampay balakat daw. Amen. Da masok ko manangkus id pigusaan do di tig kapasizon babay no. Da di zon kono da di sido do ogiot id katumbasan. Ondos id kahansanan. Opulakis id kaginavan manakaday. Amen. May do umondos babay no miyampay kapatakan sendi do id paikatan di mananabus iditonsi avanadan konoda miampai di tingadan tasima do kapasizon selajur untuk mikot vagu isido id kalajaon. Amen. Ibalakat di kiningan tabakas kozo itama itanak
Om Espiritu to bitua sumundot nada doi Diosu om tumimpon miampai Diosu so hihinaid. Amen. Ugadno om pabalokno i abal tavasi do Tuhan. Katahuada dari tunainya.